sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, forest fire nagbungkara sa Mount Isarog. Naga City People's Mall masilibrar kan ika-13 anibersaryo. Naga City Police Office nakaalerto sa mga kilos protesta sa agang Labor Day. Inauguration as in blessing kan bagong pasilidad para sa senior high school kang Naga College Foundation, ginibo kang nakalihis na aldaw. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Sibot ngunyan ang mga personahe kang Naga City Environment and Natural Resources Office, Public Safety Office, DANR, Penro as in Naga City Central Fire Station para pugulan ang paglakop kan forest fire sa Mount Isarog. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Amay kasubagong aga, liwat pinagtukad kang composite team hali sa Naga City Central Fire Station, Provincial Environment and Natural Resources Office, Public Safety Office as in Enro. Ang nasusulong parte kang Mount Isarog nakanakalis na Domingong hapon subuot nakaabot sa kaaraman kang Naga City Environment and Natural Resources Office. Susug kay Mr. Alex San Jose, OIC Chief Watershed Management Division kang City Environment and Natural Resources Office, may parte kang bukid ang natupag ang daga kaya may pisilan subuot ang pagpasiring sa nasulong parte kang Mount Isarog. Ngunyan, dahil sila nakaabot sa lugar, tawa si Agihan, nag-soil slip, garo landslide, kaya puwanin lang may darang PC para makarapel pababa. Kaya nag-decide si grupo, as per advice kang BFP, na magbalik na lang ngunyan na aga. Kaya ngunyan na aga mismo, amay alas 6, nagtukad si grupo, mas dakol na siya. Tapos si mga naka-assign sa malabsay na personnel kang Enro, pig-augment. Gusto sabihin si Special Concern Team, nagtabang na. Huli tahalawig ng oras ang nakakaagi, posibleng maglampas na sa 10 ektarya ang nasusulo sa parte kang Bukid Isarog. May pinaghihiling man si Mr. San Jose na pwedeng pinagikanan kang kalayo kung taano ta nagkaigwaning forest fire sa nasabing lugar na dati naman nasulo. May pirang taon na ang nakakalihis. Kung about man po ang hapot sa cause, since ang area ito nangyari na nasulo na ito kang nakaagi ng taon, iyo mangyari ito sinasulo. So most probably ang cause ka ito, iyo mangyari si pigdududan. Sinagkukuha nag-harvest ng mga putsukan. Ang ginagamit kaninda, nagpapaaso para makuha si honey. Minsan nawawalat. Sa ngunya na pa, grabe ang init, dikit na baga lang mawalat mo dyan. Talagang makakalayo yan. Mayo man subot nag-i-star sa nasusulong parte kang Mount Isarog. Alagad maski siring ang kamugtakan, kaipuhan man subot inimpugulan na maglakop para daimadanyaran ang bilog na kabukidan kan Isarog. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, matabang man subuot ang mga personahe kan Environment Disaster Management, Emergency Response Office kan probinsya nin Camarines Sur na dai na maghiwas ang distroso kan forest fire. Mapalupad man subuot nin drone ang grupo para mahiling ang aktual na hiwas kan nasulong parte kan bukid kang Isarog na sakop kan syudad ning Naga. Pero ngunyan, matabang da ang probinsya, ang Edmero sa capital, mapadala sinda personnel. Tapos i-drone shot nila para makuanan si area talaga, para maaraman ta kung si extent kang damage, kung pera si area. Padagos sa mga bareta, ika-13 anibersaryo bilang Naga City People's Mall paghali sa Naga City Public Market iseselebrar sa aga kasabay kan man lain-lain na aktibidad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Taon 2011 kang luway-luway mag-arabutan sa syudad kang Naga ang mga darakulang mall na nagpahandal sa mga opisyal kaito kang syudad asin sa mga nagninegosyo sa Naga City Public Market na baka sinda malugi. Ang test kay ni 2008 nagbilog na subutin komite baka ito ang lokal na gobyerno kang Naga para pag-adalan ang mga gigibuhon. Kaya ang ginibutakan 2011 rebrand tiny. That was also the time in 2011 na nagpuo na itong pag-arabutan kan mga darakulang mall. No? Not to mention itong
inot na dakulang mall dyan sa CBD2 na parehas man ang kulor ta, blue, there was a challenge na kung papakarayon ang manahimento, ang physical setup, ang itsura ng People's Mall, baka madagusan ang sintensyahan. Digdi na mundag ang Naga City People's Mall. May 13 taon na ang nakakalihis. Sa aga, may mga manlain-lain na aktibidad na pinag-andam bilang parte kang selebrasyon. Pupo ng subot ini sa Grand Zumba, ribbon cutting asin blessing kang bagong activity center. Pamahaw kang banwaan asin saraudan sa Naga City People's Mall. Sa press conference kasubagong aga, tinawan doon ni Mepo Head Ramon Florendo ang pusog subuot na iribahan ka mga opisyales ka manlain-lain na organisasyon sa Naga City People's Mall. Ang sekreto po kang People's Mall, ito pong very active engagement kang public sector and private sector. In terms of management, co-managers ko po sindang. Mientras tanto, naging parte man kang aktibidad kasubagong aga si Naga City Administrator Elmer Baldimoro. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, 65 million pesos ang naging ingreso ka Naga City People's Mall ka nakalihis na 2023 na mas halangkaw pa subuot bago magkaigwanin pandemic. Kan taon 2020, uminabot man sa 44 million pesos ang ingreso, as in 58 million pesos kan 2021. Hasta makabangon na ang mga nagnenegosyo sa Naga City People's Mall. Aday pa lang, 2020 pa lang itong pandemic ta, no? 44 million, tapos pag 2021, may pandemic pa, pero naka-recover na 54 million na, 58 million na. Ngunyan, 65 million na. Mas higher pa duman sa regular collection in 2019. Sa iba pang issue, sarong statement ang pinagpaluwas kang Naga City People's Council sa paagi kang senang Facebook page na nagpapahayag kang senang pagkadisganar subuot sa mga issue nin korupsyon, mga illegal na aktibidad asin pagkakaimbwelto subuot kang nagkapirang leader. Huli ka ini naghahagad subuot sindaning silag asin komprehensibong paliwanag sa nasabing issue. Daiman aram kung kiisay pinag-a-address ang nasabing statement. Sa pagbabalik kang Newsbreak, road crash sa Almeda Highway amay nangyari kan subagong aga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, inaasahan na kan Naga City Police Office ang pagkakaigwanin kilos protesta sa aga kasabay kan pag-obserbar kan Labor Day. Huli ka iniliwat na nakaalerto ang kapulisan kan syudad para masyerto ang pasiorden o rugnata may kasabay na mga darakulang aktibidad na gigibuhon sa laog kan Naga. Kabali sa pinagaandam kan mga otoridad ang paglaog kan manlain-lain na grupo hali sa pagtaraid na lugar para magkondusir nin kilos protesta. Whether we have this monitor na pwedeng mag-rally, but we have to prevent yung possible na influx from adjacent municipalities. Kasi yung mga past event, may mga import na galing sa mga adjacent municipalities na pupunta dito sa Naga. So far wala tayong permit na nag-apply para sa transport strike. Yan ang malinaw. But yun sa May 1 meron. Sa satuyang police report, wasak ang inuta na porsyon kang sarong kotse kang makasalpok sa buot ini sa kasabatan na lorry tank na mahatod ning tubig inumon sa parte kan Milaor Camarines Sur. Mientras na pinagbabagtas ang kalabaan kang Almeda Highway kan subagong aga. Sa istorya kan driver kan lorry na nakiulay na dai na ipahiling ang sayang lalawgon asin pangaran. May jeepney subuot na nagbalyo sa saiya na pinagpulbaran niyang iwasan. Alagad na waran subuot direksyon ang sayang sasakyan hasta makabalyo siya nin linya. Anong mal ako? Nagdadrive lang ako. Relax lang ta kami mo lang tulo. Bilo-biluan sa inutan. Bigla siyang nasa badang kanan. Tigbubusinahan ko, biglang tahaw lugod. Dapat steady ka lang, di ka maggilid. Ay di ka magtahaw, steady ka lang diyan sa badang kanan. Tigbubusinahan ko, bigla lugod nagtahaw. Di naalanganin ko pag preno ko. Bigla man nagiwang si Manibela. Nakalaog man ako sa kabanga. Tapos may paabot naman na biyos. Biglang salpak ako sa inutan. Ipot sa pangyari. Hindi ka man. Mayo man po. Ko si driver po katong biyos. Maringani. Taday mo na grabe. Nagsabit sa gilid mo? Iyo po, nagsabit sa gilid. Dahil niya naman da maiwas. Marigas man da siya. Sabat man pati ko. Nagbigla man ko. Naka-istorya man. Iyo po. Okay man po da siya. Padagos sa mga bareta, Naga City Volleyball Boys nakasungkit na nin kapangganahan sa nagpapadagos na palarong Bicol duman sa syudad kan Legazpi. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Cristina Valenzuela.
Padagos ang pagpapahiling ning tibay asin liksikan mga atleta kan Naga City. Nakuaman kan volleyball boys ang panduan nindang gana kontra sa Sorsogon City. Amay ang pagpuon kang mga kawat asin tulos na pinainit kang volleyball boys kang sinda nakihampangan sa Sorsogon City para sa dikdikang laban. Inot na set pa lang, mati na tulos ang mainit na opensa asin depensa kang duwang kupunan. Tinapos ang kawat sa duwang set sa score na 25-21 asin 25-18 kontra sa Sorsogon City. Sigon kay Coach Ian Ulaso, Sorsogon asin Camarines Norte ang nasa sa indang bracket ang saro sa makukusog na kupunan ngunya na palarong Bicol. Dai naging ulang ang halipot na preparasyon asin mas pinag-igutan pa kan mga atleta para makuha ang kapangganahan. Actually, in-acknowledge me talaga na makukusog sindangon yan. And to tell you honestly, sobrang kabado din. Kasi inot mayo kaming preparation na tultul compared sa Cam Norte and Sorsogon na 2 months sindang nag-prepare for palarong Bicol. Siguro ang pinaka-advantage mi lang is si seniors mi, sa makusog na team sa Bicol, ito ang perming kakawat ng mga aki. Ini yung mga under 17 iniyo. So, iyo lang to si pinaka naihiling kong naging advantage ni. Makikihampangan na ang Naga City sa ibang bracket asin daiman magiging kampante si Coach Ian hasta ang gabos na kupunan nagpreparar para sa palarong Bicol 2024. Daimang giraray kami nagkakampante. Syempre daw para paano, gabo siya nag-prepare. And defending champion kami for almost 4 years, defending champion ng Naga. Representation yan kang NCF. So kadakol pang tatrabahoon, bako pa ito ang kawat ng mga aki. Kadakol pang mabago, kadakol pa sindang aabangan, dai pa man nga ni nagagamit si mga plays. Imaginin mo, ano yan, NCF Tigers, 1B, 1C, 1D. So, kadakol pa sindang aabangan. Haliigdi sa Legazpi City para sa palarong Bicol 2024. Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, inauguration as a blessing kan bagong pasilidad para sa senior high school kang Naga College Foundation ginibo kang nakalis na aldaw. Aramon taman ang kumpletong detalles kan sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Pinanginota ni Naga College Foundation President Mario Villanueva ang blessing inauguration as in groundbreaking kan bagong senior high school building sa MT Villanueva Avenue, Libotan, Naga City. Inibilang pag-antisipar sa nagdadakol na enrollees sa senior high school sa Naga College Foundation. All this time we have plans to really relocate our basic education department so that they will have their own bed campus, which is usually the setting. Yung main campus should already be exclusive for college. Presente man sa nasabing aktibidad si the Chairman of the Board of Trustees, Attorney Carlos Villanueva Jr. as in ibang miyembro na nagpahilingkan sa indang suporta. Para sa senior high school faculty na si Edmar Croyo, dakulang tabang ang bagong campus para mas mapagayon ang kalidad kan edukasyon as in serbisyo sa mga estudyante. By having this new building, we will be able to provide comfortable learning environment for our students so that they will be able to have a meaningful learning experience. Labi-labi man ang kaugmahan kan mga maestra asin mga estudyante sa bagong pasilidad na ini. Kung kaya nag-imbitar man si Principal Noel de Ases kan Basic Education Department na digdi na mag-eskwela sa Naga College Foundation. We do invite our grade 10 completers for the school year 2023-2024 to enroll with us here at Naga College Foundation and be part of the Tigers community. Apera kaini, magkakaigwaman sa buot ng bagong building para sa mga grade 12 student na pwedeng mahaman puun 10 hanggang 12 bulan. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Padago sa mga bareta. Basketball as in football team Naga City amay nagpahiling nintibay sa palarong Bicol. Ang detalye sa report ni Christine Reyes.
Magkapirang kapangganahan na ang nakuha kang Naga City delegates asin mga atleta kang Naga College Foundation araw kang basketball boys asin volleyball teams sa pagpuon kang palarong Bicol 2024 igdi sa Legazpi City. Sa pagpuon kang kawat sa football, tulos nakakuaning point ang Naga City. Naging paagi na mas lalong pag-igihan ang sa idang kawat. Doble sa depensa asin mas magayon na game tactics ang ipinahiling ninda asin nagtuon ning magayon na match-up kontra sa Masbate Province. Sigun kay Coach Ferdinand Tuy, dai naging madali ang sa idang enot na kawat hasta nakalamag pa ang Masbate sa mga huring minuto kang kawat. Dagdag pa kaini, consistency asin stamina building ang magiging kapital kang mga players sa mga susunod nindang laban. We'll be very consistent sa game plan namin. Okay? So as I tell the team na habang humihina ang kalaban, dapat tayo lumalakas. So yun ang nagiging puhunan namin to gain momentum, to basically win the game. Kinabahan ka ba, Coach, kung medyo malapit na yung score na panalo? Siyempre, last 2 minutes, just imagine they were able to make it 2 goals. Good thing about it, nakauna tayo ng 3. Abangan ang masunod na laban kang Naga City delegates sa pagpapadagos ng palarong Bicol 2024. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, kasumpay kan Labor Day commemoration as in installation and canonical possession ni Most Reverend Rex Andre Alarcon sa May 1 as in May 2. Ang trabaho kan mga empleyado ang suspendido as in klase kan mga estudyante ipapasunod ang alternative modalities kan Naga College Foundation. Mabalik ang laog sa opisina as in face-to-face classes sa May 3, 2024. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.